Къардашлар, бу бизин сыйлы болгъан Абдурагьман Сугъури къаддасаллагьу сиррагьуну биз дюньяда танымасбыз, ахыратда, магьшарда, къыямат гюн тюгюл эсе ким экенин. Ону биз билмесбиз. Аллагьу Таала шо къыямат гюн, я Аллагь, шону ягъында болуп, шону булан бирче, Магьаммат Амин дадам айтгъанлай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам байрагъыны тюбюне де барып, шону булан бирче бизге женнетлеге барма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бир караматын айтып къояйым Абдурагьман Сугъурини къаддасаллагьу сиррагьу. Аякъларындан зайып болгъан, ибадатны эте туруп, ибадатны гючюнден аякълары зайып болуп, аягъындан туруп болмай болгъан. Мунда Суракъат айтып гетди. Ону уланы Мугьаммат гьажи дёртюнчю имам болгъан Дагъыстанда. Шамилден сонг шону айыргъан болгъан халкъ. Абдурагьман Сугъури шонча да абурлу гиши болгъан Дагъыстанда шо вакъти, оьзюню вакътисинде. Ону къартлыгъына гёре, оьмюрю уллугъа гёре, ону айырма сюйсе де, ону къоюп, уланын айыргъан шону гьюрметинден. Шону уланын гьосса тутуп, шону булан адамланы да булар асгъанлар, Николайны генераллары муну асгъан уланын, Мугьаммат гьажини. Шулай халкъны да жыйып, къоркъув бермеге халкъгъа, Абдурагьман Сугъурини де гелтирип, шонда бир генерал алдына гелип, Абдурагьман Сугъурини, шо олтуруп турагъан гишини: «Муна шу уланынга этген затны этербиз сагъа да, сен шу гьукуматгъа къаршы сёйлесенг, индемей турмасанг», — деп шулай сёйлеген алдына гелип. Шо заман шонда бары да халкъ гёре туруп, шо аякъларындан туруп болмайгъан адам эретуруп, Аллагьны къудраты булан, бу бир уллу карамат, сыпатына тюкюрген генералны. Айтгъан: «Аллагь буюргъан буса, сен мени оьлтюрерсен, буюрмагъан бусанг, бир зат да этмессен», — деп, сыпатына къакъырыкъ салгъан. Шу болгъан зат халкъны арасында, къардашлар. Мен шуну аварлардан таба эшитгенмен, Иззутдин деген алим гишиден. Шулай халкъны ичинде болгъан, биревден биревге, наслудан наслугъа айтылып гелеген болгъан караматдыр. Дагъы да кёп караматлары бар. Шу да таманлыкъ эте. Ким экенни Абдурагьман Сугъури, Аллагь бизин ону баракатындан айырмасын. Басгъан аякъларыбызны барыбызны да Аллагь сувапгъа язсын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Слово предоставляется Абдулвагьиду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Меня зовут Абдулвахид, я сам по национальности русский человек. Год назад я принял ислам, альхамдулиллах раббиль алямин. Сюда так же, как и вас, меня привёл Баракат Абдурахман Сугури, каддасаллаху сирраху. Я небольшой человек, и поэтому меня попросили выступить. И что могу, я скажу. Я хочу вам передать салам от тех русских людей, которые приняли ислам. Ассаламу алейкум. Их сейчас очень много. Я очень много бываю в даавате в Карачаево-Черкесии, Черкесске, Ставропольском крае. И более 100 человек русских уже приняли ислам, альхамдулиллах. Альхамдулиллах, что Аллаху Тааля нам дал такой нимат и такое счастье быть мусульманами. Альхамдулиллах. И сейчас нас здесь объединил Баракат Абдурахману Сугури. Этот баракат, дай Аллах, чтобы зашёл каждому сердцу, сердце мусульманину и каждой семье мусульманину. Я очень волнуюсь и до сих пор не могу сосредоточиться от бараката, который здесь увидел, который здесь почувствовал своим сердцем. Но Абдурахман Сугури нет у нас, и мы его помним, чтим. Но с нами есть и такие великие наши учёные, алимы, шейхи, как Мамад Эмин устаз, как Мамад Хаджи устаз, как Мамад Мухтар устаз и многие другие. И мы должны не только у них, и у всех других шейхов брать пример, брать тот сабур, который они передают нам, молодому поколению, и нести этот сабур. Также хочу выразить большую благодарность руководителям и тем людям, которые занимают более высокие ранги, которые организовали это очень мероприятие, красочное, вкусное, красивое. И, иншаллах рахман, где я буду в даавате, в каком бы городе я ни был или в государстве, я обязательно расскажу про этот баракатный мавлид и про баракатное мероприятие, которое было связано с памятью Абдурахмана Сугури, каддасаллаху сирраху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаху акбар!